Alıstın ulu günü, Nauruz Miramın yel ordalıqtar bir sən saltanat men töyləb jatır. Bugün Beyterek Aula Klubu Bayqoñur Audanının tırgındarına erekşe köñül küy sıylap, ən men jırdan şaşu şaştı. Tırgın üydin aulasına altı bakan ornatılıp, akşanqay kiyiz üy tügildi. Jinalğan jırtqa konserttik bağdarlama sunıldı toluğıraq tilşimizdin beyne materialında. Мың бұралған бишілер мен күміскөмей әншілер жыл басы әз Наурыз мерекесін елорда аулаларда бар сән салтанатымен тойлауда. Бүгін Бәйтерек аула клубы Байқоңыр ауданының тұрғындарына ерекше көңіл күй сыйлады. Әнде жырда осында. Бүгін осы мерекеде бірнеше аула клубтар қатысып отыр. Сосын әдилеп тұрып, арнап тұрып, ардагерлерді шақырып, үлкен кісілерді, зейнеткерлерді шақырып, құрметтеп, дәм татқызып, Наурыз көжені Dem tat kızıp Nauruzumuz kutlu olsun, elimiz tınış olsun, bolaşak ballarımız öse berisin, öne versin, osı ömürde bakıtlı olsun. Ұлыстың ұлы күнін тойлау үшін аулада алты бақан орнатылып, ақшаңқай киіз үй де тігілген. Келген қонақтарға Наурыз көжі мен тәтті бауырсақтан дәм бұйырды. Айта кету керек, жыл барысындағы түрлі айтулы мерекелер елорданың әр ауласында тойланады. Бәйтерек аула клубында Байқоңыр ауданында Наурыз өтсе, балалар күні басқа ауданда, яғни басқа клубтарда өтетін болады. Сол секілді бір жыл көлемінде әр кварталда, әр ауданда әртүрлі іс-шаралар өткізілетін болады. Бүгінде еліміздің бас қаласында осында 20 аула клубы бар. Оған 3,5 мың адам мүше. Клуб қатысушыларына арналған домбыра, шахмат, тоғызқұмалақ, сурет салу, бокс, күрес және дзюдо сынды үйірмелер бар. Риат Шони, Ақылбек Есімсейітов, 24 кезі.